Nyob zoo ib tsoom kwv tsoom kwv tij phooj ywg nyob twg tshua na. Cov nyiam nyooj thiab tsis nyiam nyooj los tsis ua cas na, hnub no peb tso nyooj sib nraus nyob rau qab tsua liab na. Tso nyob rau lub zos qab tsua liab na, tso kiag khub no tus ntxiv khub me nyuam nyooj na. Tso kiag tus dub no rau tus liab no, saib yuav nrau li cas na. Neb muab rub kiag rau chav qab txias sob, neb ua li ntawd ib pliag tsis nrau na. Tej zaum yuav tsis nrau na. Tej zaum yuav tsis nrau na. Zoo nraug ntxiag thiab cob sub kawg. Hnub no peb tso nyooj sib nraus xob nua si, peb yuav xob nua si rau lub hlis no. Txawm yuav coj cov nyooj rov mus tu nrau noj tsiab peb caug na. Tso kiag ib khub qhib tshav ntawm no, ob tug me nyuam nyooj mos, tus no tus los tshiab na. Tus nyooj los tshiab nyuam qhuav los los 10 ntau hnub no xwb tsis tau nrau na, tsis tau nyiam nrau pes tsawg na. Npaj siab saib tos kuv peb yuav tso lwm khub txuas ntxiv mus na.